Yoo phi toh katai ka thaw, tæ nadooh mynchwa, iwon iwon i kam i jam iwa pynleh pynchna ne wa organize iwon iwon ki kynja concert lane ki kynja kiwa pynemkam ki paidbah. Ka permission ka NOC hap yoh ka dorbar chnong Panaliar. Nadooh mynchwa. Tæ hadooh katni leh man kamtæ. Tæ u sñiaw pynlai u syndet leh ni kam ka khubor i yong ka chnong kawa peit wa yoo ya katai ka thaw man pynkhyrngiat ka. Hynrei i katwa em ka nongrim kawa skhem, kawa ki kot ki sla kawa biang, khamtam heitoh wa ki NOC wa dep issue. Tæ man i sñiaw i land holding, hadooh i thoh thaw thoh bhaw. Heitai thaw wa em ki dai tæ thaw leh ka chnong Panaliar, hei thoh lyngba waheh chnong, secretary, wa ki member. Neitæ daw man i liang ka chnong ki ka nongrim kawa skhem, kawa katai ka thaw em hapoh san ka chnong. I leh kam ong waheh chnong, i jooh i por tu i jingkrehlang yong ki jan chnong jan thaw, ki la ki jor jan jngai, katai ka festival, Sdu Ksiar Musical Festival, katai ka 3 tarik April, yow man ka ko jop, ko phuh ko pheiñ. Khamtam kini ki jan chnong kiwa complain leh, kiwa em ha ka jingyajan wa ka chnong Panaliar, ki leh nga i la sñiawthooh kiwa e ki ka jingkrehlang, neibynta u lai bait lai ryntih katai ka festival kawa i da mut da mang i. To i neiliang ka chnong Panaliar, ko da pynkhreh u pynman ya kani ka Syntu Ksiar Musical Festival ha ka 3 tarik bnai April. Tæ hadien wa da yoo i ya katu ka khubor wa pynmih wa neiliang ka chnong Chyrmang, kyntu i ya ki paidbah kiwa yoo kiwa pait ya katu ka khubor, ki paralok na jan wa na jngai, kiwa daw wan chimbynta cha kani ka musical festival ka yong i, wa ym hoi artatien ki. Ka chnong yong i ka lai ka chakhmat ya ki kam yong ka. Neibhah hei sñiawthooh yong i, wa iwon iwon iwa organize iwa pynleh i hapoh u pud u sam yong ka chnong yong i hi, ym em kiwi tawon leh kiwa ye u khang ye u kah i tæ. Heitoh wa kani ka permission leh da yoh i na u Deputy Commissioner, hajrong ka nongrim kawa i kammon wi leh i pynmiat pynbha ya katai ka pynthor wah kawa tip i ko em hapoh u pud u sam yong ka chnong Panaliar nadooh nongrim hadooh katni. Tæ i neiliang ka chnong sa chisien kyntu i ya ki paralok waroh wa ym hoi u chah yalam bakla ki ha kini ki khubor ko kam kini, wei wa ngait ajan wa kini ki chnong kiwa pynyoo ya tæ pyrchah ki leh daw sñiawthooh ki, manda tip ki ya i jingskhiat wa ki leh ym tharai jan u yeñ ki katai ka nongrim yong ki ko bakla.